Эртен ашық болсын, республика. Эртен ашық болсын, құрметті Қарачай алан халқым. Мабубери Блахар үйге үдейге саулық, эселлік, байлық келсін. Біз бұл рубрикамызда сізіне белгілі адамы обла таныштыра тұрабыз. Бүгіне керті де сейірлік, екі әрі қыз келгенділі. Ала да кімді десегіз, медицина ілмуланы кандидатлары, баш категориялары, Қарачай Черкес Республиканы мақтаулы врачлары, Науырзланы Магометні қызлары, Науырзланы Земфира бұла, Хубиланы Мадина дұла. Мадина да, Земфира да, керті айырма оқып, қызыл дипломла алып шыққансыз. Біріге Ставрополь шахарда мен білгеннен біріге Кубанский институт. Краснодар шахар. Әнді анда-данда бір қиым болғандыңлай біз, медицина кесі ча қиым болғандыңлай біз, адамланы баққанда кече чұқламағанда, ну, Земфира сен кетче сабитчікле туған бөлімдесе де, роддомда дейік, сен гастроэнтерологса. Сөз үшін бір үйдегіден әке қыз врач болғаны, әнді біз алай қайдам еште тұрғамыз, алай болса да бек азды алай болған. Төрт қыз барсызда әкегіз врачлықны сайлағансыз, бек қиын ішіне. Алай болса да қалай бардығыз бұ жол бұла? Ну, керіптіс біл айысақ, үдегі бізде алай адам жоғы деді. Например, маманы кече кече айтылған врач, Россияға айтылған врач, невролог деп Зарема Якубовна Казакова Харкимда таны болыр, аны анан сура бізді примері біз болмаған көзі бізде. Аңа қарап, біз аны бек сүйе біз, Аллах саулық берсін, сағатта да. Аны жолы бұла барайық деп, бізге кеші де алай ет деп айтмаған. Не атабыз, не анабыз. Кесібіз сайлап. Қиын заманлада оқуғанбыз. Атабыз, анабыз бір заманда төрт қызыны оқытқалылар. Төрт шахарда. Улы кеч біз Черкесскеде оқуғаны, то заманда біз Карачаевскеде тұрайық. Мен Ставропольда, бұй кечім Краснодарда. Кечей и кечі біз Белгородға торговый институтқа керген едіма. Бар бізді бір чарақ бұшырағанбыз. Бек қиын болған Адамызған, абызға разы біз, бізіні түй жолға салғанлары. Сәбі чүкілені нек сайлаған сақайдан? Қар адам бірер түрлі затты сөз үші? Біз оқыған заманда ол әм қиын, әм алайға түшерге, әм қиын түшерге болыр, ол жерге, әм үйге оқығаланы сайлайлы алайға. Мен де қайдам әнді специально деп, аны үшін оқымаған ма, үйге оқыған ма, но алай неме болғанда сайлау қо. Мен аны сайлаған ма, қайдам алай неме бізді жоқ еді, мен алай примерімді жоқ еді. Жаратам сайшыңе? Жаратам, ақо бір күннен ма бай ішке келгеліме, аннан бері анда ішлейме бір жерде. Енші жыл? 30 жыл болды. Аллах ашқыр, 30 жеріні бір жерде мабылай бір сәбі мені қолымда туғанды деп айталық мұса, Земфира? Ну, былай олтырып санамаға ма, ну, қар 5 жыл сайын біз категорияға береміз. И аны бұла санарға еткен ішімізіне. Ну, әнді бір жылға бір 2000-нен артық болады. Орта тергеу бұла 12 мін сәбі сені қолымда туғанды. Да, аналаны, разылығыны ұчық еріп олмаз сенге, Земфира. Аллах айтса деп тұрабыз, сізді қуанабыз, Алла бұла берге. Кішіге жұқ болсақ. Аллахтан қуаныңыз кетті. Мадина, сена гастроэнтерологияны ола керті қиын, қайдам қиын ішті, қалай сайлағыз? Оғай, әгечімі қатында ол қиын түлді, мен алай деп тұрама. Ну, ол кечеле бұла затла бұла жүрімейді та ішке. Мен бір қошайым, әгечімі біз көрмейбіз. Кече де, күн де, праздник деймсіз, қайдам Новый год, құрман, ораза көрмейбіз. Телефону бош болмайды. Хаманда то телефон бұла совет берет, то кесі барат, кече күнді жоқты, маңында жашайды. Талай болықты, ішін алай сайлаған. Іші бір де қатыды, бір де қиынды. Қарт адамлаға бұл керекли доктор бұдық. Алай болу. Біз жиылған жерде
Мұндан ила, мұны сүйелді. Нек сайладың ол қиын? Нек сайладым, Аллах алай бұрған болыр. Әтінді мен де әз бөліп гастроэнтерологияны деп айырмағаным. Алай жашауым... Алай байламын болып тақалды. Хо, алай болыр. Ну, жаратып тұрама, сүйеме. Бірінші мен эндокринолог болғаным. Аны да бек сүйеме ол профессияны. Арта больницаға кірсем, анда гастроэнтеролог керек болған еді. Менне да айттыла, сын да аны ол ішіні да бардыралығасын, давай сірерде келі, болышқала, оқытқала, врачим, там адам, разым алаға, сау болсула. Аны екі специальности бар. Хо, екі специальности барды. Хо, эндокринология, гастроэнтерология. Энді эндокринология бұлап саатта күрешмейме, заманым болмайын. Ансы аны да білеме, аны да сүйеме. Бізні аурулар біз ол ашқынға қарайма, бауырға, өтке, поджелудочная железа, малая затлаға. Саатта ол ауру бек көп адамны барды. Ашарықта иге түрді, көп ашай біз. Айырмайын ашай біз, ол да анычында ауруйлы адамлан. Егітті ол керті керекілі затты, қалай бір адам білмей тұра біз не біз? Білмей тұра Аллах, ол малай жүріп айланып, бек аурумайын врачлаға жүрімейлі адамла. Саатта да көп ол аман ауруладан барды. Маула аман аурула болмаз, чүн қаратырға керекті кездеріні. Ма бізді алай иге оборудование бар, современны, ем жаңы қайдан мірде болған, бізде да барды. Заман іздеміне көрі емегіні. Хо. Маулай затлаға қарай біз. Мадина ма қалай егі болды түпегеніме бай, сейнеме соруға, кімге соруға білмей түрейім. Сөз үшін... Ашқында ол аман зат болса, бек көп адам біле алмай қалалы заманында. Маңы заманда білір, чүнетірі керекті. Ол кір жертті енді бұлайда ұялмай тартыпмайдыра керекті. Кірлі жерт. Әм адамны, әм кірлі жерді. Аны қалай болғанын аңламайын, адамла заманны иіп қойадыла. Алай болмасы жа. Дүз айтасыз, адамла иіп қойала заманны. Арта келселе, уже кеч болады. Қаратырға керекті. Адам аурумаса, сау болып тұрама деп тұрады. Аның үшін диспансеризация болады, медосмотр болады, профилактический осмотр. Ма адамлаға айтып тұралы, врачла, терапевтле, поликлиникада, келігіз, қаратығыз. Ну, көбісі бармайлы. Көбісі бармайлы. Бірзатлары бек ауруса, бұлай аман болып, құсқан, қан шығып, ашай алмайын, азып, алай келелі. Аның сақламазға керекті, қаратырға керекті кеслеріне. Түзетті салай болса да шығыңа қалай қаратырға болықты? Шыланғаны жұтарға керекті. Көп әбіследіване барла. Әнді аны әт алмасағыз, башқа түрлі барды. Айырға болықты. Қар бірер адамға бір зат неметтірі кек. Просто адам барға керекті врачға. Бір 4-5 кере шланға жүтті келеді, ама қорққаннан бармай жүтті. Наркоз берелі. 5 минутның жұқлайсыз да, сөй оянсағыз, уже процедура әтіліп тұрады. Адам қынялмай, нервничет етмейін, қорқмайын да әтіп қоялла. Аны үшін сіз қарамағыз, врачла білелі. Сіз білмейсіз да, сізні профессияғыз башға, бізні профессияғыз башға. Врачлаға... Мен ол бұрында ча, бір кере көріп, талмағаным ба, қорқып. Врачлаға айнанырға керексіз. Жүріп қайдан қаратырға кесіңізді. Майменді ана айтырғызлеймі, бірді-бір көп адамын жілеліме ол ашқыларында оламаннан болып, білмей тұрып, қайдан полипле болып, малан ештіп тұрамын менді. Язва полипле болала, қайдан оламаннан болады. Көп ауру барды, көп ауру қаратырға керекті. Қар ауруға бір ұнау барды. Аманнан да болса, аны вовремя, заманда табылса, аңа да бір ұнау табылықты. Бұ заманда Советский Союзда чатүлді. Аны бұла саатта қар адам кесі қаратырға, кесі-кесіне сағыш әтерге керекті. Заманда. И саатта енді...
кесигизде билесиз да, калай врачла окучала. Окучала. Бик көп жашадам. Ала көп затны билмейли или аны билгинчин заман кетерикти. Аны булап сагатта адамла хар затны окурга интернетте карарга болукту. Ишлеген адамлага, ну булай хоть диспансеризация дейли да каратала. Вот сөз үчүн мен ишлеген иште бир жылга ол диспансеризация была, эки онкологияга Алай болмаса, уа тұрып. Алай болмаса, тұрып тұралы. Бұрзатлары беспокойте, ауырытмайын. Ма былай просто маммографияда көгістіп. Біліп барды. Біліп барға Аллах. Екіде түл үйч. Алайын деге болалық мұна заманда табы. Екісі еге болғалы, бірі өлген. Жәндетті болсын. Әнді сен Земфира керті егешіп та күрешеді. Біз жаңын ба қиын болыққа, кече да тұрасаң, да күнді тұрасаң, қайдам қиынды беген ғылай ма? Алай болса да жаңы жан дүнияға тұлса, бұлай сенді жүреген қуан шыға бөленетті, өшін бегер өш. Егітті қуана біз сәбі, ана сәбі сау кетселе бізден, Анан бізге ұлы кейі қо жоқ тұқы. Сәбі жарсыса елін анасына жүк болса, конечно, бізді алабыла бірге қынялабыз. Үде де айтам, ала да менге қынялалы мен. Мамаға да айтат, анын үшін намаз әт, анын үшін мұншақтар, қиын сәбі тұрған деді. Көреміз, қиналып тұрады. Қынялып тұралы ала да. Әнді... Алған заман бұламап сатта қарасақ, сәбілі, ауырған сәбілі көбірек мі туалы лайрақ аңлайма? Сағата медицина біз алға барады. Сөз жоқ туанға. Ол сәбі врожденный порог дейлі алаға. Туғаннан. Ол заманлада туса білінеет, ол сәбіде. Өзіз атқаратып, уже или сәбеге аман болса, о заманда аңлайық. Айынды ба, уже үшітта сірелселет шырула. Сәбе тұғын чү біліп сұрасыз, несі болуын? Определенный сроклада анализлі берілелі да. И тапсыз болса, уже белгілет харкімге. Аны бұла, уже врачла таныйла ол шыруну. Белелі не заты бұғаны сәбені де кесін? Федеральный центр де барлап сағатта ұлы ғоратлада, Санкт-Петербург, Москва біз ашырған алай қиын немелі ауруласа біле тұсала ары баралы. Енді Земфира, сені ішіңе қырал бек ұлы баға бергенді, сөз жүкесін Метінір Мұланы кандидаты болған бұла қалмайын, мақта ұлы врач болғаның бұла қалмайын, қайдан баш категориялы врач сыласыз бар. Екегіз де бірші Аллах мақтау сізге, Аллах сіз берсін. Бүгін сенге ма республикадан бек ұлды мақтау қағыт бергелі де қараучылыға көгістіруге үзілейме ма бүгін правительствада Земфира ма бұл қағытқа ие болған әресейіні правительствасындан. Біздің республика түл, әнді орысша жазылып тұрады. Наурызланы Земфираға көп жылыны бет жарықлы ішілеген үшін де бұл аламат мақтау қағытын бергелі де. Земфира, алғышлай біз сізіні, мамыңызы қалым болсын, Аллах саулық берсін. Не мұратығыз бар есе, жашауда аңе жетіп жашағыз. Қызла, әнтіма бізге қарап тұрғалла заманларында барып, керті кеслеріні қаратыр үшін не айтырға болуқсын. Да не терге керек біз заманда имейін ауруыны, әрі кесі бізіні бағаршы. Сізіні тапқаным бұла, ол соруыны сорып қояйым. Мен кесіме ішімче айтайым, учетқа сірелге кереклі заманда. Врач айтқан затлан етерге керекілі, анализлі берілелі, өзі етілет. Аны бұла, ол врачына айтқанын әтіп барса, сәбі да, ана да сау өсен. Құтылықтыла, Аллаха шүкір қауын, сақланып тұрған сәбі. Енді сәбі бұла бір кесеген ғылай біз ма, гастроэнтерологияда бек қиынды чөт, аны бек қиынды. Қиын болыр қоп, саты алай заманды. Адамла ашарықны көп ашайлы, айырмайын ашайлы, анын үшін ауруған әттелі. Ашарықтан сонра
то стресс да болад, кыйын заманды да саат, ар ким бир затка кыйналат. Бу кыйын заманда, казават заманда, ну көп затла барла адамга кыйналырча. Ол да нүйсүнө болса, аман ашарык мында ашаса, аз жүрүсө кайдан малай затла ауруланы козгап баралла. Қаратсыла адамла, милетибиз аурумазча қаратырға керекті, врачлаға жүрігіз. Сағатта алла медицина барды, жәңіл-жәңіл барады, жаңы затла. Операция әтмей келі, дарманла да барла, ічерге болуқты. Операция керек болса, аңа да қорқу жоқты. Заманда әтілсе, харне да еги болук то адамны. Аллаха шүкүр. Тага тапак вути деп кыйын ауруланы. Ашрала федеральный центрге. Алайда болушрукла. О, хоп, сапта кыйын. Адам кеси калмайды. Огайдып чыгайтмайла түсөйтаса миздар. Аман аурудан да болса, башка былай кыйын ауру болса да, аңа уну барды. Ашырабыз не Москвага, не Санкт-Петербург, федеральный центрге барла. Ала адамлага карайлы ачкалсыз аны үчүн курал төлөйдү. Врачларга инянырга керекти. Ашарыкны калай ашарга керекти? Ашарыкны ашагын көгөт ашарга боламыды? Май бизни аңламаганлыгыбыз сөзчү. Көгөтнү да, ашарыкны да, сууну да, ичи шайны, кофени да, нени да бир бирле былай каба тургандай чайны ичелле. Ол түзмүдү. Нени зындан барга керекти бизге бир ачыкла. Бир табакта не көп ашарык болса, тылыдан этилген көгөт, гардош, кайдам салат, помидор, огурча, маалай барсында бирге адам ашаса, ол ашыгыңа кыйынды, кыйын болады. Күреш мегиз былай ашарык була. Биринчи ашарыктан башланады. Кесте бир түрлү ашарык. Сөзчү бабу каша ийсе. Аңа зат жок кошмагыз. Зынан чай, бутерброд, өтмек, бышлак керек түрдү ашарга. Былай бир заманнан адамга ол аз эсе, ач болган эсе, энте ашасын, көп ашамайын. Башка затны. Башка зат. Сүйесе аны да ашасын, башка зат болсун, бирге түрлү-түрлү ашарыкларды кошмасын, качтырмасын. Сөз үчүн калай дейсе да. Биринчи шорпа, экинчи дейли, үчүнчү да кайдам шай мечейик, компот мечейик. Огай, ол уже кеткенди. Ол первый, второй, третий комплексный обед, ол уже керек түлдү. Уже аңа башка түрлү биз карайбыз. Шорпа да ашап, арта эт бир затла ашап, арта аны бладазынан сусап чай, компот ичсек, ол кыйынды. Бір зачықны ашадығыз, бір заманнан 2-3 сағаттан ач болғаны сегесін ташағыз. Бияғылай шорыны қачтырмайын. Чай черге езлейін сегес, ол отдельный ашарық болады. Әнді ма алай талады, ол диет абла күрешкелі, иңерде 5-ден 6-дан сонра чыртта жуға ашамазды. Түз айтты ала, хо, түз айтты ала. Ол некті ала? Кечеге ашамазға күрешігіз. Адам кечеге ашаса, ол қиынды. Организм солырға керекті кече. Адам ашаса, бір-бірле көп ашайлы, жауда бішкені, әт қайдам, алай затланы көп ашайбызда, мала қиындыла. Әт ашарға әзлейсегіз, әбетті кечеге дәрі ашарға күрешігіз. Кесінде көп ашамағыз, жауда бішкені, қайдам, шашлык, мангалда бішірген затланы азырақ ашарға керекті. Біздің милеті біз хаманданы ашап тұрады күн сайын. Алла ашарыз. Той болдық бетті ченчілік. Тойсыз болмай біз, альхамдулля, Аллаха шүкіру, Алла көп болсула, но дағы да бұлай еслеп ашарға керек. Біз башымызны атмайын ашарыққа. Сонра ол сөзге қалай қарайсы да, алай орыстан көчірсем, иңер болды, қара чайлыла, Әт ашарға олтырдыла дейлі. Да. Аны әтерге керек түрді. Мәдина, сен айтқаннан даңлайма, сөрі мен іштіп тұрғаннан, сөзші 5-ден сөрі ашамайбыз, суда ічмейбіз. Нек десең, суда ашарықта болмаса, алайын құрғақ болып, қайдам, бұл ішінде ашқаныбыз, мұзаманда сол үйді.
Чырттан да жүктү этмей койсак, сууду ичмей. И азган эте суусагат. Азган этесе да, адам азган эте да, ичмесе сууну кече, кече. Бештен ары не су, не ашарык менен кылган экен. Но алай мадар бар эсе, түзө ала эсеңиз, алай терге керек. Ар кимге да ол рекомендацияны мен айта алыктурмун. Ар адамга бир диета барды. Масөз үчүн ачкынын бир диетасы болады. Өтүнүн бир диетасы болот. Поджелудочная железа ауруса башка диета болот. Аурумаганга эртеңге ашамайын, кеч кобуп, кеч ашайлы. Биринчи ашаганы обеттен сура болады. Арта ала кеч ашайлы. Ул аны этмезге күрөшүңүз. Кызлар, бек кубандым сиздин чакырганыма. Бек керектүү ушагаттык деп ушанама. Энте бир кере алгышлайма. Земфира, ызы калым болсун. Булай мактау кагытларыңызны. Экиңиз да бек сынамлы, бек акыллы кызласыз да. Мындан арда адамдарды бакканча, кесиңиз да саулуктуу болуңуз, насыптуу болуңуз, узак өмүрлүү болуңуз. Урматтуу жамаат, сизге уа тынчлык, рахатлык, артыксыз да саулук тилейм. Миң-миң жылланы, миң таунун койнунда, кобан сууну боюнунда рахатлыкка бөлөнүп жашагыз дейм. Биз айтырча көгүстүрчө кубанч кабарларыңызга көп басылла. Сау калыгыз, эсен көрүшөйүн.